Cześć, witaj cię detailingowy dziadzia. Tak jak widziałeś, prezent od widza, od Rafała, o ile dobrze pamiętam. Nanolex Glass Cleaner plus antypara. I tak, na dzień dobry wjazd do Skody, która szyby były dojechane i słabo, no namęczyłem się, nie lubi tłustych zabrudzeń. Później też sprawdzałem sobie oczywiście i w Mańku, i w Audi, i w Volvo antyparę, w żaden sposób. Brak tutaj takiego jakby zabezpieczenia, żeby szyby nie parowały. Dla mnie to jest ściema w ogóle. Kolejna rzecz. Później wjeżdżałem sobie zimą, jesienią na takie klasyczne zabrudzenia i produkt słabo sobie radzi, jeżeli jest chłodno. Lepiej jest zdecydowanie latem. Buteleczki już nie mam, bo wytrzaskałem wszystko, więc na tyle, na ile wytrzaskałem, to się wypowiem. Jeżeli chodzi o ten płyn, słuchaj, z Nanolexa, jeżeli produkty, to ten chyba wypadł najsłabiej. Ale jako płyn do szyb, on nie jest zły. Jako taki płyn do szyb, żeby sobie przetrzeć, powiedzmy, szybki po myciu, będzie ok. Gorzej jest właśnie zimą, jesienią. Więc tutaj tak naprawdę, kurczę, no, ani pałą, ani kijem. Najgorsze jest to, że on nie lubi, kurczę, tłustych zabrudzeń. Tu już o tej antyparze tak nie będę wspominał, bo to temat zamykamy. Ani jakoś cudownie nie pachnie, ani jakoś tak, kurczę, ciągnie się. Coś w stylu FX-a tak mi się nie podobało, bo długo odparowuje. No latem rzeczywiście, powtórzę się, zdecydowanie lepiej. No ale to co mi, płyn na lato, płyn na zimę? Także jeżeli chodzi jako płyn do szyb, leży. U mnie leży, niestety leży. I to jest chyba pierwszy produkt z Nanolexa, który mi nie usiadł. Później, słuchaj, wjechałem, już mówię, jak, kurczę, no jest jak jest, sprawdzę z tą wazeliną, tak jak wszystkie płyny sprawdzam. No i tu już poległ całkowicie. Zresztą, nie będę ci więcej czarował. Z mojej strony to wszystko. Płyn dla mnie słaby. Czy bym kupił? Na pewno nie. Dobrze, że go dostałem za darmo. Ja ciebie zaproszę do dalszej części filmu. Zobacz, jak sobie nie poradził z wazeliną techniczną, a z mojej strony to wszystko. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!